أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الأنجم الزاهرة. Nah, sekedar memecah ini duduknya di majelis wali berapa ada? Kada sampai 1 menit. Cuma sekedar itu duduknya di samping aulia. Yang kedua, misal Rasulullah kahalbati syatin, seperti separahan susu. Ini yang tahu bebinian. Bebinian itu apabila anak menyusui anak, diparahnya dulu membuangi nang macam ketambayan. Diparahnya cerat-cerat separahan. Nah, sebentar itu duduknya di majelis wali. Nah, lebih baik daripada mulai lahir di perut ibu ibadat siang malam non-stop sampai terpacul cukuan, artinya mati. Ada seseorang namanya Abdullah, mulai keluar di perut ibu ibadat siang malam sampai 100 tahun umurnya mati. Tidak pernah maksiat 100 tahun siang malam. Ada namanya Abdurrahman, ibadahnya biasa, sembahyang waktu puasa Ramadan aja, zakat setahun sekali. Tapi dia duduk di majelis wali sebentar saja. Mana yang paling tinggi derajatnya? Mana yang lebih sugih di sisi Allah? Ini Abdurrahman yang lebih tinggi pangkatnya, yang lebih besar katanya gajinya di sisi Allah, karena dia duduk di samping aulia sekedar memecah telur yang mentah atau sekedar separahan susu. Apalagi sejam duduk, belum lagi memandang kepada beliau. Berapa pahala memandang? 1 kali memandang sama dengan lebih baik dari beribadah 100 tahun. Ada satu riwayat lebih baik dari beribadah 60 tahun. Sekali memandang. Arti memandang di sini ya melihat. Jadi apabila melihat, dia sekali melihat berapa jam, 100 setahun pahala. Buka pulang, jangan pulang, buka jam pulang. Jadi mau hendak lawat, lancar-lancar pokoknya. Ini semua adalah warisan dari Rasulullah. Kan ini tadi kan sabda Rasulullah. Sebab Rasulullah ini menggali umatnya itu ilmu. Jadi warisan Rasulullah itu ilmu. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama mengisi waktu mengambil warisan, maruat hak kita. Diruat hak kita itu diambil, warisan itu diambil. Lalu nang pemimpi tadi bertakun, wali nang hidupkah, nang sudah dalam kuburkah? Dijawab Rasulullah, sama aja. Nah, kalau nang masih hidup, kita hendak duduk di situ, kadang-kadang silin haur. Lamun nang sudah dikubur, siang malam kita hendak duduk silin di situ-situ juga. Nah, jadi ringkasnya orang soleh, orang waliullah, mauntungakan mulai hidup sampai ke mati kepada orang yang mengerti. Mun orang kada mengerti, udah kita kada membicarakan. Nah, mudah-mudahan terus menerus masalah kepercayaan kepada wujudnya waliullah dan keramat waliullah dan syafaat waliullah ini tetap bersambung, jangan pagat. Karena sudah di zaman kita timbul orang yang anti wali dan anti keramat dan anti syafaat. Sudah timbul sudah di zaman kita ini. Mereka punya kelompok-kelompok.
Ya mudah-mudahan kita jangan dirubah Allah, turunan kita pun jangan dirubah. Tetap percaya kepada wali itu ada, karamat itu ada, syafaat itu pun ada. Li'annahu maisuruhu, karena yang sedikit kau menutup aurat ini, itulah sudah nang mudah lawannya, ujar bahasa Banjarnya, nang kawasa. Jadi kita menutup aurat saka kuasa, kata kawasa bukuan, asa kadar barang, ya kan? Sisanya ya udah dimaafkan oleh Allah Taala. Kalau misalnya mestinya kan dari pusat saudara lintuhut betutup sekalinya selawar sepak bola itu jadi sih sembahyanglah selawar sepak bola, sebab itu juga nang kecukupan kita nang berdosa. Siapa orang sugih kada memberi kita alasan menutup aurat. Oleh sebab itu ulun pernah dan rancak berucap, hati-hatilah kalau orang pengusaha. Orang pengusaha berhati-hati, harus melihat kepada kiri kanan muka belakangnya siapa yang memerlukan hartanya. Kiri kanan muka belakang dilihati. Kalau ada orang yang di kiri, di kanan, di hadapan, di belakang yang menghajatkan keperluan duit. Kada sedikit orang jiran kita nang garing hendak berobat karena kada cukup duit, maka nang wajib membantu si sugih. Namun nang garing tadinya nak bapada minta-mintanya supan atau malo. Dalas kaya mapainya sakit parut kembali kada hendaknya. Bakiyo paurutan kenapa? Maisi amplop kada bisi. Pemerintah pulang menyediakan, tapi tadi basurat pulang minta surat miskin, mau urus surat miskinnya pulang lawan siapa? Lawan siapa obatnya? Lawan lurahnya kada, tapi ada juga. Ini mana pembakalannya? Pembakal sekumpulnya siapa garang bupati? Puan, jauh benar Sungai Paring. Pembakalnya, jadi kita kada tahu siapa pembakal kita. Ini berat kan kalau anak kada tahu di abahnya ngalih. Kalau ketampar kuitan. Bapak-bapak semua, hari Minggu depan terakhir penerangan kesehatan, yaitu masalah penyakit anak. Habis itu selesai tugas ulun terhadap jiran dan kawan-kawan selaku orang Islam mengenai kesehatan. Insya Allah akan disambung oleh Kapolres selama Sidin Hakon. Sidin hendak berbicara masalah perlunya keamanan supaya kita tahu. Sesudah itu minggu akan datang disambung oleh Bupati, yaitu masalahnya, topiknya itu adalah masalah pembangunan, supaya kita tahu akan pembangunan. Sebab kalau dipadahkan kada tahu jadi tempe kita. Nah terakhir kena yaitu masalah keuangan. Artinya perlunya mencari duit dan gunanya duit. Itu kena nang bicara kira-kira siapa di sini? Ya Guru Usup misalnya. Guru Usup berbicara masalah ekonomi, bisnis dan gunanya hasil bisnis. Merangkap Guru Usup karena membicarakan masalah menuntut ilmu dan gunanya ilmu. Jadi tinggal lagi 4. Masalah kesehatan satu aja, yaitu anak. Kemudian keamanan, pembangunan, keuangan, ulama, ilmu. Udah, karena nang 5 ini nikmat yang paling besar dari Allah. Pertama dokter supaya sehat seberapa. 2 keamanan. 3 pembangunan. 4 duit, keuangan. 5 tuan guru. Ini pahabisan kali 5 ini pahabisan nasib.
Sebab guru ini ngurus duit kada, ngurus pembangunan kada, ngurus keamanan kada, ngurus kesehatan, sidin garing juga. Nang paling penting nang 5 ini nang nomor 1 yaitu dokter. Jadi dokter banyak pahala atau dosa. Apabila dokternya kena menjaga lawan nang 4 di bawahnya bahaya nih. Yo, lamun dokter kada mau obati lawan polisi garing 5 pengurus keamanan. Nah, bupati garing 5 pengurus pembangunan. Orang sugih garing 5 pembecari, guru garing 5 pemajar. Askes tadi duit askes tadi disiapkan tadi agar pegawai negeri wadah ulun ini sawasa. Matinya ulun kada mau memakai duit askes. Walaupun ulun ini dapat SK dari Jakarta turun ke gubernur ke bupati bahwa ulun kekeluargaan dijamin oleh pemerintah berobat ya ke bupati. Bujur kada. Nah, tapi sabigi pel ulun kada mau, apalagi sabigi napa sontekan. Sebab ulun sudah diberitahu bahwa askes gasan pegawai negeri, ulun bukan pegawai negeri. Berarti ulun memakai hak kurang. Tak mau. Nah, kalau tadi ada lagi dana untuk orang susah, ujar dokter mata tadi kepada susah tapi bisi handphone. Baru sudah pulang. Nang sulitnya dokter duit askes lawan duit orang miskin diputar di bank dibagi-bagi untuk pembuahannya juga. Itu nang barat adanya penyakitnya. Kangki kemana? Anak menangkap siapa? Yang tangkap membagi duitnya sama aninya juga. Kalau tunang tahu pembuahannya juga. Fa in wajada ma yakfi sawataihi al-qubula wa dubra fa'ayyana lahuma. Jika pakoleh ia dengan anugerah Allah akan benda yang bisa menutupi akan hanya 2 kemaluannya aja. Kasihan susah benar dan hanya kubul dan dubur nang kawa ditutup gara-gara orang susah sugih kada membantu. Apa? Wajib perdoain lawannya menutup muka belakang aja. Kesian tetap sembahyang juga walaupun yang ditutup hanya kubul dan dubur. Matinya jurun hati-hati orang berusaha. Hasil dari usaha itu ada hak bagi orang-orang di kanan, di kiri, di muka belakang kita yang susah-susah. Banyak orang yang susah-susah di kanan kiri muka belakang kita yang menghajatkan uluran bantuan kita untuk berobat dan sebagainya. Biasa nang tahu benar lawan orang susah itu tuan guru. Sebab inya kada susan bepada lawan tuan guru. Lamun langsung bepada lawan nang sugi-sugi inya supan. Kada hakunnya jadi nang tahu benar guru. Jadi guru ini mahnya datang orang susah dibari amalan. Orang sudah susah dibari amalan 10.000 pulang kegilaan ya. Orang mikir akan kada berduit, malam pulang bawa wirid, nah pada kurang goreng, pada ketawa sembuh. Nya obatnya orang susah itu duit, kadanya wirid lang. Ada kata orang garing itu banget dengan garing. Nah, ditiupi lontar teh kada baik, bacakan yasin kada baik, bacakan salawat kada baik juga. Bari banyu tawar bebangat. Sekalinya ada nang paham datang bawa amplop isinya 1 juta, ada di pasar jadi sinang garingnya ada di pasar gagah karena garingnya karena kada bedol. Nah ini nih. Jadi sekali lagi kalau orang berusaha bakal labihan diganang kiri kanan muka belakang. Nah,
Apalagi waya ini orang-orang bacari banyak, nang sulit kesian pencariannya, kesian. Coba kalau majelis kita hari Sabtu itu perai, kasihan nang baulah wadai, nang menukar wadainya lala. Tapi kalau hari Sabtu pengajian di sini sampai gigi palsu kayu. Kurang menjual gigi palsu. Hari Sabtu ini baukur, Sabtu dulu dibayar. Gigi palsu kayu. Wadai, ikan, iwak. Coba orang berjualan hari Sabtu itu sampai ke ujung sana. Kenapa? Jadi takut bupati hari Sabtu berjalan. Artinya merasa ekonomi di Martapura nih, artinya baguslah gara-gara ada pengajian. Banyak stop pengajian 2 bulan, tukang beca takutnya apa kabar? Kada kau bisa siut. Mun ada nang besaruan di rumah, lepasan nang bini cukup ikam aja lah jalur masak. Susah. Jangan bini kan apa orang besaruan kan kayak rumah. Malam ini mudahan aku makan, mudahan bulutnya bersama pulang. Ya mudahan aja nang bini bemasak nang bini sedikit makan aja untung. Sekali acaranya sampai pukul 1 Bupati ya. Napa-napa acara pukul 1 malam. Hanya bersurungan makanan ya kan nasi ketupat nih kada. Lapar parut kulit ke rumah. Lon bini kalau pandai lagi minta aja nanya. Ujar bini nak makan kan. Kalau pandai kelaparan. Ayam iwak mata dia jangan bini. Napa tadi napa iwaknya jangan bini. Minta aja nggak. Artinya bahalang nih. Jadi jangan bini ayam kah? Kada itik kah? Mana pak? Gabin cap burung bangsa aja. Gabin cap burung bandar kalau. Di pondok kanta kalau terdapat di asramanya kada berbunyi, banyak terdapat kawan. Nanti kau jauh-jauh pulang. Ada berbunyi ketawaan, bubuhannya Darussalam itu biasa. Nah, ingat lan gabin cap burung. Nang sugih-sugih ini ingatakan banyak orang yang kada bayiwak makan di rumah. Mun saurang juga bilang. Hari ini sepupu, isok sepupu, ayam ya, isok mas sepupu, hari ini sebalah, seorang orang makan di rumah, makan lawan uyah, nang sugi-sugi ini kada mengatakan juga kalau nang higa rumah. Nang lawan uyah aja makan, sapat karing, bebanam pulang, minyak kada bisa. Apalagi garing, berobat pulang operasi, berapa dia upah operasi berapa mata, punya katarak berapa operasinya. Ini orang masa-masanya nih, lain nang askes sekali lah ya. Berapa upahnya tuh operasi tak? Nang murah aja. Pon 600.000 bisi duit 500 rupiah. Kada sampat lagi bawa operasi sampat. Kada sampat. Nang sugih kita. Anda bisi duit misalnya 600 motor, kada bisi ke Banjar. Maka Banjar berjalan gratis lah.
Ya lah. Kebanjar kalau ngumpat di motor orang. Bulik datang ke operasi mata tetap. Opnama kah? Opnama semalaman berapa? Semalamannya bulan rumah sakit 25.000. Lain obat bulan. Iya, itu pang tadi hitungan kah? Obat benang mengambil di rumah sakit, lawan di apotek nang di luar murah nang di luar pada di rumah sakit. Kenapa kah ada perang jual? Itu ngarannya permainan silat. Jadi pian ulunnya di rumah sakit itu sambil berlihat lawan bararasa. Sudah sakit awak, sudah duit pulang sakit. Itu pang tadi. Maka kita disuruh berusaha ya. Kalau usahanya pasti berobat, obatnya pasti ini. Misalnya udah kada di jalan lain, kayak ulun nih obatnya pasti udah cuci darah. Limbah itu naik ke kehabisan, cangkok ginjal orang kenukar sebelah dipasang. Itu berapa harga ginjal sebelah? Berapa bupati? Enggak tahu juga bupati. Ginjal yang dipasang itu ginjal siapa? Yang biasa cucuk lah. Ini buat dokter mata sini kalau tahu juga. Dokter Nanang bubuhan anak kalau tahu juga. Nah mestinya dokter operasi ginjal yang tahu nih. Agak sini kedada hari ini. Menurut pendengaran yang berhasil itu adalah ginjal anak kandung atau ibu dan ayah kandung. Biasanya itu yang berhasil. Kalau orang lain ada penolakan. Walaupun setahun 2 tahun itu berhasil, tapi namun akhirnya penolakan. Ujar. Itu usaha. Lamun ginjal orang Cina dipasang di awak guru adul ini Cina kah? Kurang Banjar kah? Jadi ngalih sambatannya tuh. Padahal kan guru adul ada Cina di situ. Padahal kan Cina ya guru adul. Jadi marmar buka di apa kata? Nang pincap ini ulun ke Cina kah? Nah ini penyakit ulun ini adalah penyakit bawaan mulai dalam parut umat. Ngarannya gangguan ginjal dan liver disebabkan kesta. Nah itu kesta. Kesta itu ya penyakit kali bang. Mulai lagi halus mulai dalam parut. Bukan mendatang adanya. Dan apabila baganal awak ini baganal juga. Sehari begana ulun tak gunakan di mapa supaya jangan begana supaya jangan begana artinya tetap kakak itu juga sebabnya mengganggu ginjal. Dokter kada nang kawin jawab berartinya bungul juga lagi. Itulah sudah nasib. Jadi sehari begonolnya menutup lawan si ginjal. Sedangkan pian sudah tahu ginjal itu fungsinya mengatur darah, mengatur sekalian artinya apa? Kami tahi, ya lah. Jadi oleh sebab itu ulun ni bakami kalau cara pian, bahera kalau cara pian, darah kalau cara pian darah normal, bakami normal, bahera normal. Nah itu awak ada bisa ulunnya bisa awak. Ulunnya sebenarnya sakit garing. Cuma itu tadi kalau diperayakan penyakit ulun tetap aja ekonomi di Martapura jadi apa? Tukang beca kayak apa? Orang berjualan nasi banyak nang kayak apa? Transport artinya angkutan apa itu namanya nang motor apa itu? Kotak apa? Pun taksi kota, kenapa pendapatannya? Tukang beca, kalau kau bahasa siut lagi. Nah, coba lamunnya pengajian dibuka tukang beca, ya Allah, bahasa siut. Bahasa siut.
Sekali takoni kenapa nang jadi bahasa siut syukur. Jadi ada juga orang bersyukur Tuhan itu bahasa siut. Di kitab manakah ada tahu? Biasa kan syukur itu memandang nikmat dari Allah. Muntung alhamdulillah. Menggunakan anggota ibadah. Ada ini bahasa siut. Di manakah kitabnya ada tahu? Ini jadi mursid garing lah. Mahajatakan baobat, baurut, balamar. Nah, anaknya mulai anak lumpuh sudah. Nah, inya tuh jadi imam di sini. Yuk, kebaikan orang itu. Ya. Muninya bapak dah minta tolong, minta bantuan di orang. Orangnya orang tua sukan bocah macam-macam tu. Cuma nang baduit nih. Jangan beelang bang aja mah beelang di situ. Ada banyak teh saja. Minta banyak teh pulang. Orang sudah garing dipintai banyak teh pulang. Guru Jainal itu hoknya memimpin sampai ke tengah malam bulan puasa 21 sampai 30. Ya Allah, memimpin akan sembahyang hajat. Ya Allah, sembahyang tasbih. Kata kau lagi turun kemarin. Nah ya. Ayo, nang penting apanya dokter mau obati, nang sugih menduit itu nang penting. Bahasa beelang mana aja, beelang dudukan di situ, berapa di situ, ada kesah. Itu ngarannya omal. Itulah kewajiban kita terhadap orang-orang yang sakit-sakit. La ilaha illallah. Jiran banyak pulang, nang restrek-restreknya dipaituli. Kalau bayar 5. Nah, nang yatim minta juga habis duitnya sudah gunung gini runtuh. Ditinggali kuitannya duit habis runtuh gunung. Basi apa nang menjaminnya? Mesti makan nih. Mun berpakaian kan biar aja dipelanjang kepada makannya si yatim ini mah. Ada nang 7 bisi yatim, ada nang 5, ada nang 4. Mun umanya nyaman aja belaki pulang ke layangan jadi anaknya nih nang kuricikannya siapa gantinya beri makannya. Itu pangtah. Berdoa ya berdoa sebentar malam mudah-mudahan ini dapat rezeki. Mudahan ada yang kasih sayang lainnya. Itu doa. Apa ingin doa aja? Iyalah mun kita tak hendak menukar baju, harganya tak 5.000, nukar nang 2.000 aja, 3.000-nya kawa kesan bahasa daktaruan nang tadi. Ini kisah baju, sama aja lah nang lain-lain. Kasihan ini cukup menutup aurat cuma kubul dan dubur. Ya itulah wajib sembahyangnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. وروي في الإسرائيليات أن رجلا مر بكثبان من رمل في مجاعة فقال في نفسه لو كان هذا الرمل طعاما لقسمته بين الناس فأوحى الله تعالى إلى نبيهم أن قل له إن الله تعالى قد قبل صدقتك وقد شكر حسن نيتك وأعطاك ثواب ما لو كان طعاما فتصدقت به. Bahwa seorang laki-laki telah melewati ia dengan setuyuk daripada pasir. Di waktu itu manusia di dalam keadaan kelaparan. Ujar si laki-laki yang melewat akan gunung daripada pasir ini. Berucap di dalam hatinya seandainya pasir ini menjadi makanan,
niscaya habis aku bagi-bagi untuk manusia yang kelaparan. Allah menurunkan wahyu kepada Nabi di zaman itu bahwa sampaikan kepada seseorang tadi bahwa Allah Ta'ala menerima sedekah engkau dan menyukuri niat yang baik dari engkau dan memberi pahala jika si pasir itu jadi makanan dan engkau bagi-bagiakan. Cuma niatnya aja, orang lahatan kelaparan, inya berjalan melihat ketuyuk pasir, ujar di hatinya, andai kata pasir ini makanan, aku ampunnya, habis ku bagi-bagikan kesan orang yang kelaparan. Maka diberi Tuhan pahala memberi makani orang sebanyak pasir itu. Karena niat. Jadi kalau nang sugih-sugih nih berniat, namun ada jiran-jiranku nang susah-susah, ku habisakan rumahku, isinya ku jual keseninya, ya kan? Dijual ini si rumahnya kesan jiran, pahala gonol banget lah. Ada orang nang susah juga pulang, ya kalau udah sugih, dan kayak itu juga dapat pahalanya sama. Padahal jangan ini hendak namanya rumahnya seorang berubusan. وقد ورد في أخبار كثيرة من هم بحسنة ولم يعملها كتبت له حسنة. Barang siapa menghendaki mengerja satu kebaikan, cuma pada pekerjaan ada halangan, ditulis satu kebaikan. Wa fi hadits Abdullah bin Amr man kana fid dunya niyatah ja'ala Allah faqrahu baina 'ainayhi wa faraqaha arghaba ma yakunu fiha wa man takunil akhiratu niyyatahu ja'ala Allah ta'ala ghinahu fi qalbihi wa jama'a 'alayhi bai'atah wa faraqaha azhada ma yakun fiha. Hadis lagi, barang siapa niatnya itu dunia, niatnya itu dunia. Kalau orang kalau gawiannya dunia, niatnya apa? Dunia kalau kan. Kalau niatnya dunia, Allah menjadikan susah di antara dua matanya. Jadi nang dilihatnya itu apa? Sudah sugih tak rasanya apa? Susah. Lamun orang merasa susah, awalah berbagi-bagi. Padahal sugih, kada kawa berbagi-bagi karena inya masih merasa susah juga. Gara-gara niatnya itu dunia. Jadi orang yang niat di hatinya dunia, kada merasa sugih. Enggak rasa susah aja lagi. Padahal sudah sugih bandar ini itu. Dan di waktu habis umurnya paling inya itu mencintai lawan menjaga terpisah tadi. Nang kenapa sakitnya? Sakitnya hendak mati itu kenapa? Mana kada kawa bersedekah karena inya merasa belum cukup. Ya kan? Mana hendak mati terpisah nang dikasihinya yaitu dunia, kayak apa sakitnya? Nangka ini nah kayak ini orangnya sayang banget lawan Indonesia bulan hanggus akan bulan orang sayang banget hanggus terus sakit bapak luhan karena kesayangan lawan nang ini. Coba lamanya kada sayang lawan dunia ini, datang orang memisah coba. Ada sakit. Jadi matinya tuh nyaman dan sebab inya berpisah lawan nang memang kada disayanginya juga. Orang balaki babini kapianlah lamunnya sayang bener bininya lagum tapi sah wa imma mati nang bini wa imma sarah.
gagilaan nang laki-laki nita. Si bini-bini bang sayang lawan laki, lalu lakinya kawin kalahin pulang, gagilaan juga nang bini nita. Coba lamunnya kada tapi sayang juga biasa-biasa aja kada apa-apa. Samunyaan itu kasayangan itu kalimpatan sayang. Lawan dunia kalimpatan sayang. Padahal Nabi sudah menyampaikan sayangnya jangan apa dan siapa, tapi jangan kada ingat pasti akan tapi. Artinya sedang aja. Namun misalnya kita tabisi kula, sayang lawan kula, sayang benar, namun kula tu kada beelang sakit hati kita. Lamun inya beelang, ya Allah kata lagi ayam mati, ayam orang. Nah, inya kesayangan tapi lamunnya kada tapi sayang benar, munnya datang kula beelang rezekinya ada di rumah minum banyak. Lamunnya kula kada beelang memang rezekinya kada ada di rumah kita. Jadi kita tuh pelong. Artinya merdeka aja. Nah itulah. Orang berpangkat minta jawab, maaflah bupatilah dan lain-lain minta jawab. Kalau sayang malam berpangkat itu pak diampihi orang gila. Tapi lamunnya kada sayang benar kada partai. Ingat kan waktu berpangkat lawan ampih telinga tetap aja dua juga. Kada una juga. Tapi lamunnya sayang ya Allah. Assalamualaikum ya kawan. Ya kan mak kawan dan hidup ya. Kalau ada waalaikumsalam lagi stres. Bakawan minta jual lamun terlalu sayang yang kawan dan banyak boleh kaban semua kawannya. Ya nama umat tak. Orang keasikan bakawan tapi kawannya mau umat. Punya sedang-sedang aja kan dia saja. Orang sayang yang berguling aja, tak menjaga gulingnya basah. Dijamur lagi kalau mau guling malam, patuh lawan berguling. Banyak guling basah itu ada di higanya mengaruh. Sedang-sedang aja. Walhasil al-alam mutaghayyir. Wa kullu mutaghayyir hadis. Fal alam hadis. Apabila lain pada Allah Ta'ala sifatnya berubah. Apabila kita mencintai yang berubah, maka kesayangan hati kesenangan hati kita pun berubah kepada kesusahan. Apabila kita itu mencintai yang berubah, tatkala inya berubah, maka hati kita berubah juga. Asal senang menjadi susah, nang salah bukan kurang kita. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis fal alam hadis. Semuanya itu warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa niatnya adalah akhirat, Allah Ta'ala menjadikan tetap di dalam hatinya itu merasa bakal labihan sugih. Kalau orang niatnya akhirat, merasa inya itu sugih. Lamun merasa sugih, apa dah? Kawan bersedekah. Hatinya lapang. Hati lapang. Jadi yang jadi kita pusang itu kalau dunia di hati kita. Coba apabila pusang dunia itu ada. Apabila senang hilang ke dunia di hati. Sedikit banyaknya menggiring orang. Banyak-banyak cinta dalam dunia. Banyak juga pusangnya. Banyak sedikit-sedikit juga. Hati ini hendak senang terus-terusan. Tapi dunia dikaitak dalam hati macam apa? Jadi kita ini luput banget lah tahandak lawan gawian luput bertentangan dan Allah Ta'ala mengumpulkan atas dirinya
akan sesuatu yang diperluakannya. Napa yang diperluakannya? Tuhan mengumpulkan di rumahnya. Kada kekurangan. Asal niatnya akhirat, hatinya sugih, dan dunia cukup di rumahnya. Nang mendatangkan cukup itu di rumahnya dunia Tuhan. Nah, jadi sejalannya sekolahnya aja dulu. Matinya apabila Darul Ma'rifah itu jangan dicampuri pak lain selain dari dunia, supaya anak kita daripada awaliyah ini dunia itu kada ada di hatinya, naik kepada sanawiyah kena dunianya, apaan akhiratnya meningkat, naik kepada ulia atau aliyah meningkat lagi akhiratnya. Insya Allah anak-anak kita dari kecil menuju kepada dewasa dan sampai kepada jadi orang tua, menjadi orang yang sugih di hati dan rumah tangganya berkecukupan. Itulah tujuan pendidikan dini. Jangan dicampuri oleh yang lain. Kalau hendak berurusan lain pada dunia, sekolahlah di urusan yang lain dari dunia. Cuma walaupun sekolahannya dunia, tapi nangarankan anak dulu kada kawa inya hendak menuntut pelajaran di sekolahan. Nang kebanyakannya menuntut kekawanan. Jadi pelajaran kada masuk, nang masuk itu kekawalan. Nah, ini dibuktikan oleh Muhammad Amin dengan Ahmad Hafiz. Inya di sekolahan kada bisa membaca bulik apa yang dibaca di sekolahan, tetapi nang diingatakannya kekawalannya. Kawalulun si anu. Mbak itu kena dikiawinya kawannya itu. Limbah itu kena inya nang belang koda kawan. Nah, gara-gara sekolah kada mencari ilmu tetapi mencari kawan. Nah, di sini kita ada bisi kewajiban memimpin anak supaya jangan sampai di hatinya kawal yang masuk sebelum Allah Ta'ala yang masuk. Kita menginginkan hati anak kita ini Allah dan Rasul yang ada di hatinya sebelum yang lain-lainnya. Itulah maksud kita bisi anak. Luar biasa amanah Tuhan bisi anak ini. Menjaga hatinya jangan sampai banyak masuk si abiar. Karena sekadar banyak masuk agiar, masuk sekadar itu keluar anwar. Nya dua aja anwar dengan agiar. Nah, itu. Dan ini mahajatatan kita lawan bini itu seia sakata. Kurang bisi anak lawan umahnya itu seia sakata. Kalau kita nih anak memimpin anak itu pakaiannya seperti kayak ini, umahnya memimpin anak itu pakaian seperti kayak ini bertentangan. Nah, berat anak itu umpat kemana? Jadinya anak itu gila. Anak dapat abah disariki umah, umpat umah disariki abah. Sebab umahnya lawan abahnya kada seia sekata. Kesian si anak itu. Jadi apabila orang niatnya akhirat, Allah Ta'ala menghendaki kaya di hatinya dan semua keperluan dunianya Allah menghendaki di dalam rumahnya, dan waktu meninggalkan dunia paling inya itu kada ketujuan dunia tetapi ketujuan yang dihadapinya yaitu akhirat. Artinya waktu melapaskan napas yang terakhir di situ gembiranya luar biasa. Nah, itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita niat sebagaimana niat orang-orang yang saleh, dan mudah-mudahan Allah menyudahi akhir kalam kita di dunia yang fana dan kalimat la ilaha illallah. La وبها نمات إن شاء الله تعالى آمين. بسم الله
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا بها يا باعث وارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم سلم قلوبنا اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما شاء الله لا قوة إلا بالله